passé Jésus-Christ do maino blenga moe etike nyamien den sui weti nyamienyo weti anagamanyo isontie nsere ba ke ewukami man ndesomo wa fino no fite no ma o eklosran ngunda ma o ikaki o ngunda o ma isontie nsere ke o ngunda fa wula minu o wesamo minu ma o ijo o fa clé ma o kan on de so ibo wan o fa mai ma eti ndeso ikpana yakura janso ya nanti onyunu Jésus Christ do mainu ma oyoso nye amukla amulike andengle monga Jésus Christ do mainu ani oni blebo e o blenga nu blesom na ble moti blemo o fadake e lafio blenga ya lunu yen oti ale ble oti blebo o fadake e jaso e grand clé afin nyamie o maye ukalenyo nyamie o maye kulalenyo isontie blebo e kanga nyamie ndenga wen o seke nyamie wa o maye tidele ye nyamie mo o maye tikole oni tidele o fadake e kusuma siso ke nyamie oni o dijumanyo nyamie o dijuma engwonu nyamie dijuma osufu emengwa menu o dijuma alofu emengwa menu kazabo mauma bekla mo ya so ya sangi o manu o tike efuke kula vala fisuke yo nyamie wa wen mo trainu o ni Jésus et sans moi ils sont tie ni sans me kula belike benga benia video ngamu manyamie ukale ye amulie mama oni mamale o nyamie lie ye on dijuma engwa menu ils sont tie maida miansi ke blebo ekanga Esaïe indetre ablunu ni nyoi ande ya kanga ima bluni nyo o seke na amu plifite na ma oyoke amu suwondisa afin anangama dumwa amu nyunu Israel nyamie o kamu sinlo o sasa amu alleluia kenkanga nyamie dengo wen oku ndi aklujwe yele kemeni yele keyo ni anangama ko kanke be fite andaso o seke ni nama amu bli fite nama o eke amu wondisa afin yo e finili e fite ni mai buyangude e fini e fite no gem fa kan nyamie den skle yamunyo ni klosran ke nyamie boli klosran klikling nyamie boli mo be flei adan ke iya jima nyamienti oma ima mekula ngabeti adam mamu klosra mekula kula ngabe awuli be kasiemu otike be kakili musu mesi satan ikangasa ye kangai sanka onye tikpole sanka onye tidele ye kanga soin wena wanya tikpole ntiama Jésus obalio ke Jésus bali mo be kuni wakandan suloin imoja ngo wali moja soin moti moja san iso moja ye o maiti delienyo ison tiama yo ma se wona lafia Jésus soin la fisu andengo we afin Jésus soin mo o wuli o cheningwa ye on va kan dense ke o wuli o satemetio ye o cheningwa kwena akrai kaki nyamie iwasa kwena akrai sakpam itiema Jésus o kingwanyo ingwanga mo e kenile isongwan motia nanga mangwan isongwan ofamani benga mo e beson Jésus nous c'est nan la fia Jésus sui iso ananga mangwan o timolie sakeza la fia Jésus sui ananga mangwan o yolie isontiema o tikingi pa mpamfleo ke andengo we setimia ni nangira lokun na fiakun bla pamfle Jésus kanga etilole c'est woswa no c'est walo no c'est wolo tonuo kanga olie o lengole tilemontie ndengo we ndesoin ikingili kakuengo we ma ketilengole pamfle Jésus o c'est que Jésus blademi blana ye mfao ye mimie na niamisu ma ngwan o kati ewi ke iso ku Jésus ba
oma osike nama amu wandi fite ai ken buyangu na sakunja kunjwe yo seke yo afi anangama dumwa amu nyuno ngo dumwa nyuno anangama bo bonglo mo boisier yo dumwa nyuno sa bete fondinu yeyo kanangama dumwa ibwele ke meni ye ke enkoli kamo atini ele ngo patino so dumwa ye olunu patinyo ye ke anangama dumwa le si atini ele sanko jati okun elie susunyo se ele kufwe o penyiro sanko niya oni anangama so na beku ye le ke okun ekusuma otike e o kulale nu anangama ikulale so otierie koko nyankulale ni watikati ni ensinu eko ye ke kole anama mo kulue pasanti okule pai oseke nia ke ngobe nyule nama sate fue okosimbe sino oklebe ale oma anama mo dumwa ikumba ye osasayo esilo ye nyamende mfase ke otiklewa gwaunu ke Israel nyamie oka amu silo osasa amu nia nyamie kumba moye odumwa nyamie dumwa amu nyunu okun Israel nyamie oka amu silo osasamu ngati kinyi pae nyamie dumwa nyunu mo ente onko odumwa ye nyamie okole okun nyamie kumba yi owe esilo ya osasai yense yenkere nia se anaka nyamie ni enkasien pae ole blenga nu oflake olie e fon faula nyamie sanusa mlo afinyo ke fon fa nyamie ye yi yo dumo onyo yo tikatinyo ke won enko dioduma ngole nyamie o mo fanga nyamie o mo oklo mo fanga ke kwa ko di djuma sonyo ke e di djuma so nyamie o ma djuma so o ipa okusate be sate mu be saki mo djuma afi mo nyamie o dumo onyo se be bo onyo lo sanke be numa be ni nyamie be duma be kun ye nwa yo oni nyamie kula kumo okula nyankula le nyamie so sanfi mo tiananga ananga le kula sanfi anzakusuma musume si satan okula nyama kula le ananga masu isontie sa nama odumu aminyunu ndia kunjwe afi nyunu lo osasami otikati se o misin lo na kusuma o misin lo ndia kunjwe afi ngamo ibo o minyunu ikumba no osino yeti yole kato ananga no teatre abono sao klosran yang gunda sa okula nwenule sake okula lafisu isontie nie man lafisu ke ananga dumu aminyunu ble kula nga nkoli ga lafisu ke nyamia wole o minule okunke ngole sere kuma mi afizike nya nsilo sa safu ngole mwanzu ngole ai kan sanke nyamie digumai isontie blenga numa kan nyamie ndengo wen ofrake ekusuma e classique yo nyamie so mo odiguma danga odum moi enyuru mo owesi ofrake e memme ofrake kan vule oyelie ye ble wa fameni ye kula fa kan vu nyamie nyo ke engwai oti sound ke ndenga kambe moti ndemo ke srameti obe omambe ukale nan demo oye masrame unyanzo enkeke isonde onima enu anukuo ndenga mwe eka mosrame kulanya nyumbe kulanya nyui ndenga eka na srama nya fonvole isonde ye nya miwa we yo falwa enu anu ye eka oma ndenga nya ndenga ye eka na nyamie ndenga srame kambe fa pesrame nzwa eli eke so nyamie nde na nyamie nde nyamie ndenga mo we sanfa lo ya nwrenu oti nyamie nde mo yefe ke etie so kun mo wa ndwe mo wa kun dwe oye ma oyin uke wa oye ma enya okun on nenyo pipli kan oyo ma okun enya fanga enya kulale okun enya andwe oni akun dwe isontie ondengo we obo la fi Jesus sikeyo nyame dumo onyu okun nyame wosin obo na la vie Jesus ni nyene ngosu c'est na la vie Jesus ni oliate onyene nu sak ofatake e la vie Jesus na afite nyene sonu isontie andengo we e kanyemende ngam fakli ono
ma Jésus wa duma wa to imojang wa wa otolio wa ya fa ke si ke Jésus to na e wandi ba Jésus e wandi bla Jésus sion ma andengo we so Jésus nous okun enya anuje enye alaje enye ma maisremie anaka mando wase afi woya o camion kubenga bati de soin nia enjia trebe ngwa menu be ya igwegwe be ya jaso be unemba be fete ma nakama nyomon ndo wase Jésus Christ du meinu ma oyoso